Ŋa nda sima bana be su da hami kita digamu ku noxondi. Ken bire ŋa jama be ga bugu na li ke be ga ni golle ke dabari xo xasu ya ŋa yi moxo be. Yo, a digamu noxondi a ga ra muru ke be dabari, o lemunu o n buga harsa o na n golli, o n buga harsa o na n golli, ke be ga ni gollen xoni o haju ŋa ke be yi. Ken ni, o na n bugu na n golli. Parce que an ga na fayi ke be ga ni golli ɲaŋana be ga bara ke lenki, ke hati marana jama yi be ga n xo na n bugu na n golli. Yo, ken bire ŋa o na ra muru, leminen su maxa fo nan ga en su commenter. A su na n bugu na ɲa golli ɲaŋana golle ke noxondi. Wala a su na n bugu na ɲa golli ɲaŋana gella ga ma ɲa hotana yi. An ke ŋa barajen kitta, barajen kitten palle, haban kallen jira xo ɲoxo ni. Yo, ken xa kahini ke be ga ni baraje yo xa yi, xanuyen do hoyen da. Yo, ken bire ŋa o katti xirisu ŋa harsa. Nan katti na tirin ni ken xo na ken jonko ya. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ken bire ŋa o yaxe ŋa xirise ŋa, warni toxondi jamun ko? Toxondi Bamba Isibiya. Marina Jombo. Wala ke dima o da ŋari xaburu ŋa. Ken bire ŋa nan camandi an digamen kane. Fo ke be do ho kanadi, ke be ga ni xirise, an ga ro lemunu batte ŋa lenki kota ŋa, ke be ga ni yiti loliye ŋa. Ke be ga noxondi, tuwaxu ŋa kamma, ken bire ŋa an ga na laxen xa katunde, an ha ɲime ho xore xore ŋa, na ken kiɲandi lemunu ŋa, ho ke be ra wa hamunu, lenki kota ŋa, n ke di menu benu ga no, ŋo ga ma katina barake kita, a meritana, o ga nta ɲaana bantana, i golle ke noxondi. Yo, ken bire ŋa, yiti loliye, an ha ŋa ni ke be, Alla wa laxen katundi no fo ke be, ke be ga ni hakila la ke ga giri sere benu, nan katina tigande do mamande wara kati kuncu ko mantenga. Ewa, alhamdulillah, wa lemunun kuɲini, fube toronga ra do, fube toronga ntori. Fube ga tewera, fube ga ma tero kuɲini do xantane ŋa kata suwa. Wa marana me janka kuɲini, duroxote n kamma, marana daga kane dangani. O ga bara beri xeeri mbara ɲani, parce que yiti loliye, ana hanna an xora buru har fonne gaye. Parce que armare me an ga na yiti tinge lori, o ti silamaxun dina ki me noxonda an ga na yiti timbane loli. Ma yitte ke ga n daga kara sere su ga taxa suru fungura baraje ŋa sefena dangani. Donc ora yiti loliye ke, ora an ŋanne ŋutu, an ŋanne ŋa giri suru ku be no, ken ni fonnan xa yugatini marina jeunesse daga kane, ku be no ga tunga ŋa, aro ku be no ga yere, ku ɲanda an ŋanne laga na wutu duroxote n kamma, na telengondi kati faban kake. Bon, yiti loliye ni huwayi, ana hannan xora buru, bire ke noxondi. Awa hanka sennen kiɲana armare me ŋa, sere ŋa na ra na tampa na taxa wure, ke su ni baraje ɲa kati haramare me ŋa. Donc, na hatana no woyi, fube ga ti ke. Parce que an ga na hayi, tuwano ŋa analyse n kamma, itte ŋa no kusu jinta hamana no ŋa. Itte aro jinna do me ya. Itte aro horomanda do me ya. Bon, haramare me ŋa bire moxo sire, hanka sire na kita, a kitene itte ɲa di, itte ŋa no kusu xawa hanka sire laga na xawa kitana. Donc, ken ni xeeri ay ma jemu ani, sere su gella ga na ɲa ŋanne ga nta ŋa na ŋanne ŋutu a xeeri nan xoranta. Ke golle ke a ta hillande ɲa ke. Bon, walla ɲa ga na a lanta ɲa ta legere xay. Ku be nu ga tewe ta hana ŋa. I ga tewe ta hillandi ŋa. Ku be nu ga ma tewe. O wa muruni maxa ino hampa. Marina xeeri ɲa ni o suwa golle ni ke kenta yana sere bane dangani. Wala ken kuɲine nda nuwarinde ken dangen palle ku be nu ga ra ŋa aqla sire ŋutu. O wa do ŋi dangani. Aqla surku Alla ganti bonondi. Amin. Ka hoke Alla gando ko fo Alla ganto sanke. Amin. Alla ganda wuruge kini lemunu ŋa, Alla ganta maxa yanke kiniya. Amin. Na wido yonke saha kiniya. Amin, amin. Ti Alla yimme tun ka xonga. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Salam. Wala ken bire ŋa o xirise ke a ga ra digamu benu ko nda xasu ko manten da hame ke tadi. O xirise ke o ntari na wara ke be ga ni ite be ga ro lenki kota ŋa. Ituku o ku yimme ken xoni o da ituku ho gebe koyi xa ganta ituku na hanke ɲimme. O ga na ti, an ga na ti suruhu, ma an ga na ti ke be ga ni kamenji, xo an ko nundi moxo be, an ga ri ko o wa na hampo gebe tu kendi. Parce que ite wadi hebe a ga leminu o maxa yere, a na hangani yige ŋa, ke ŋa kitene ituku noxondi. Wala, bogara ituku benu loli, heti ga lemme nanti o na hawodi. Wala, mais o da itu loli, i ga ɲaano dangani ituwa jari ituwa. Parce que jala an to ku maxa yere. Yabo. Wala, bo jala tinge be ga di, à peu près, a wa tele ma 10, ma 15. Yabo. Wala, bo ken xoni, itintuwano ŋa tu, a ga watte be jarana, a ga hube sirono, itintuwano ŋa ken tu. Yabo. Xa ken palle, o ma itte loli, nanti itte be comme a wa lemme sere ware me gana. Wala. Ke ɲa ni, na an poxore ne ke ɲa, an ga ti haramare maxo, an ti yonki saha, ite ga kita di hibe ga seren jarana, ken xa ni Alla xeeri yogo yi. Yo, ken bire ŋa, iti tungu ku, o ra wa tunu, iti mpaqe be ga bara ke lenki kota ŋa ga katina lo, dingira ke noxondi. Wala, bo, o ay batte be ro haqilen tare, mais ite ke xoni, Kota hana xoni ni 29 karagi ya yi. Wala bo ke kille xalle ke, peut-être a wakati 29 ya ma ɲeru. Wala o na raga kila 57 ya yi. Yabo. Wala lenki xalle ko mi jaate de. Mais xa lenki xalle ŋa ka 26 ma ɲeru. Yabo. Wala. Wala, ken biren ŋa, kuɲindi xanne nan ke, kati goliɲa ŋa nan cukku xamanten ŋa, ku benu ga ɲimi lenki bara ŋa. Gari i yonki ŋara lenki ken ku nun golle ke su da ŋa, na li ni semben kini yite ke ga kati na lo ɲine ŋure moxon be. Kuɲindi xannu, a do mamandi xannu, do nuwarindi xannu kati a su xamanten ŋa. Wa su kuɲini, ho ho ga tebe bara ke, wa su kuɲini. Duroxote be ga ra dabari. I nan duroxoto i maxa saleya. Hadamarenme na hanni fuwayi, an ta xenpe na ɲimme bane. An ga na bireyen pamu, an na fanna kata suwayi. Daba ŋa kita, hadamarenmu ŋa kita, hotana wa kita ŋa. Donc, hadamarenme, hadamarenmaxu ɲimme na fanni keɲe. An ga na tu nanti, an na fanta xenpe na bane ta, hadama ŋa buguna golle su hampa, an ga gilla an ga hampana. Parce que an ga na ke hay ke na kati debe ɲe. Donc, a suwa na noxoni. Wa su kuɲini ho gari tanun pilli wutu na lere. An ga nengi be xada an ga ma yere kita. O wan kuɲini an duroxoten kamma. Parce que hadamarenmen xa Alla ŋa ni go talla ga ma kita an ta ɲana. Ko kubenu xa ga ma hammi xa. Walla ɲagana Alla ga nda hammi li noxondi. Amin, amin. Ho ho ga ra do, ho ho ga ma ra do, ho ho ga mulana li. Walla ɲagana tururi Alla ga ndo su ko bara bane ke. Amin. O gwarni itiloli. Ke ŋucce noxondi sahabe go moxo, walla ɲagana Alla ga nda dumandi. Amin. Alla ga nda xanuye kahu golle ke maxa. Amin. Alla ga ndo o kahu, Alla nto o guruja. Amin, amin. Inshallah. Ke yani, Sibi, o ra suma bana be su yaxe ŋa yi. Sehu Malle Sibi katina da Bambayi, a ke ɲani, degume ɲani, lenki kota ke, o ra tini degume xu ŋa na ɲi turu yi, o ha bara ke be lenki. Turun ken xone an ta kanpina ken ŋa, a ya na wutu, parce que an ga na fay xirisaxun ken karan ŋa, sere suntano ŋa, lenki kota ŋa, xa ganta ken, amma ken ka wadun ta xo soxo duwa, a ɲimi do lemunu ŋa nan katina gollen dabari, gollen ŋa pata jinta moxon be, yo, xo a ga ra ko moxon be, i tunkun xone hay, bana be su yaxe ŋa yi, yo, ken biren ŋa, o ma wara, o warni xirisu ŋutu harsa na digamen ken jonkoye. Wala, ken biren ŋa, o do, o kabagan ken ŋa dome, ke waxati noxondi, a warni toxondi jamun ko, ken ga na buguno ŋa, tirindi benu ga maxa, a wi jonko ene. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Toxon do jamu? Ne toxo ni Musa Kabaye. Musa. Alhaji Sadio Diakité. Alhaji Sadio Diakité. Musa Kabaye, i ga ti na da Alhaji Sadio Diakité. I be ga na ta da ŋa, Musa Sibi, basinta ken xadi. Yo, ken biren ŋa, o dan kuɲina xa. Gana ko gelangi noxon paka. Awa, a noxo hake ma dangi, gara ka sikindana kina ŋa. Awa, ken xa dabari. Yo, ken biren ŋa, o yaxe ŋa, an ga bara ŋa lenki, ke be ga ni haqilalanun koni, diga uncirun koni. Yo, ken biren ŋa, an ga no kabagan ke ɲi, an ga na fofo wari, an ga a tu nanti a wa killi sire ɲa de, an go ɲamarini kati ken ŋa. Yo, ken biren ŋa, golle ke ɲangen palle, manni hakilalanan ke maxa na kiɲandi ke be ga ni jamancu komanten ŋa, ke be ga ni ke golle kamma. Ah, o jamancu kuɲini. Ngati lenka la ro tebendi golle ŋa, yabo, dino bita hillandi ŋa. Yo, xa wa hibe mundu no jama maxa. Yabo. Ken ni kappe su ga di. Yo, gana duroxoto. Yabo. Yo, a xo, a gana joppe. A garin legeri moxon be. A xo, bigen cuwa na hanan na. Yabo. Yo, xirindi xanne be nke maxa ta. Komo gana xirindi. Yo, jamancu nan duroxoto. Jamancu nan bogu. Yabo. Wona lono gollun deberi. Yo, parce que ka xo ni, yo, golle ke xa ben ke, golle hana ɲani ke. Yabo. Alla ra munde nan ta yono golle legere quoi. Inchallah. Yo, xomi ra munden ke ni ko ra joppa yere, wora lenkino bita lani ɲe. Yo, i gara ko diga manu gara ko kani moxon be. Yo, i tebe garo kata su ko mante ke tankare do ho. Yo, ra munden ko na tinan tan kempe ke. Yabo. Yo, toujours daga kane ŋa, yo, Alla ra munden di mo gara ko ɲa hibe ga ti ke suwa. Mais o ga hibe mulla kenu marale menu su su na daga dome. Yabo. O suna li dome. Yo, parce que o gana dome. Yo, yabo, xibaru benu ga xibarundi. O worni tu. Yabo. Yo, worni mugu. Yo, a ti digamen cuwa ti koy no ko nanti na koni réseaux sociaux kam. Yo, xa ra munden ke yani kebe. Yabo. Yo, xirinen koni gara no kusu. Yo, suna ndiro ko na mugu. Yabo. Yo, no toxo golle ke noxondi. Yo, hamu no benu gana tana ga xawo ga xawani wutu dome. Inchallah. Yo, su ko manten na ko wutu dome quoi. Yabo. Yo, ke ra munden ke maxa kati marare men su ko. Inchallah. Inchallah. Wala, ken biren ŋa, kaba nke ɲana ŋa duwawunun ta xenne. Ken biren ŋa, o ga waxati be di, an na duwawun dabari na ngemu ken ŋa xati a do waxatirun ton xay. O toujours Alla ɲagana. Ella Alla ganta ɲo talagere. Amin, amin. Ta hana ɲani ella Alla ganta ɲo talagere. Amin, amin. Elli ho tana gana bagari hibe kati ke suwa. Amin, amin. Elli o gana hi toxo me xanne ŋa. Amin, amin. Yo, kata ke hinun kutu ŋa Alla maxa. Yo, daga kane ŋa kata. Yo, koy digamu ko hanu ɲini quoi. Yabo. Yo, Alla ra munden di kata. Yo, daga kane ŋa, inchallah. Yabo. Kutu ŋa Alla maxa. Ken ɲa ni, xa ku ɲaana ku kaba an ko ŋa, xa na xumare mure ndabarini. Xa ntini arno xumari. Yo, ken biren ŋa. Ayo, bo ke ta xa no ga la killendi, xa ra ti xumbenon xawa nan daga. Yo, ken ke, Alla ra moyendi, yo, iri goro ho gebe gebe deberi. Yo, ma Alla ra ine monu liti. Yo, sallun xoni dangi halle. Yo, xa kutte ŋa toujours a wa Alla maxa quoi. Yo, wa dona har sa arno xumari. Arno xumari. Arno xumari. O toro nage. Xa xo kamme ji suru arna texe. Amina, amina. Ji kino balawu gante. Amina, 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 amina. Allahu tunga xo. Amina. Yo, ke na xasu kuɲi na xasu xanta. Keni. Marna me janka ma inshallah. Jagate kaba sibi. Nwari. An xasi bi araxalla. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Axi, o dan kuɲinan xanta. Ken biren ŋa kuɲinde xannu. Nan kiɲe silami lemmen su komanten ŋa. Ken noxondi, Alla wa toxon do jamu konno. Banan be su an payini ke waxati noxondi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammad. Nke toxo ɲa ni Abdullahi Jaxate. Abdullahi Gunde Jaxate. Yabo. Ina ka jama su komanten ŋa. Inshallah. Alhamdulillah. Yabo. Wala ke dimma, o yaxen ŋa, ŋa i tilori ra ŋa. Hara gana ɲo ga tu nanti xa kun ŋarini minbaru ɲa kamma. Yo, ke dimma o yaxen ŋa, ke be gani xawa do lemunu batten ŋa. Nan katina gollun kun xoni na korosindun dabari. Yo, xirindi xanne be ga maxa kati islami lemmen su komanten ŋa. Fi be ni marnanke, fi be ga ti marnanke. Sere su ganta mulla nan kume ke barajendi. Anta ɲana an gane fonda barini fa na haɲatu. An na to xa baraje be ga kitene di. Yo, xirindi xannu na wara kati islami lemmen su komanten ŋa. A su nan junko i kati ko golle. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Wala tiga na ma na ma salli na nabi ma. Wala ni halle. Tan kala na su kama jara su koni. Alhamdulillah, wala ni ko ni ando duro mate. Adani wa yan sawa na ko waru sanfe. Da bangi so salam ngan kati tatiya. Alhamdulillah rabbil alamin. Xirindi xanne do kuma kati fannan kan su kama dina ko ni menu kamma. Ni jonko ku golli men wa. Surtout ti loli ye. A sigiran kori ye ni, o maxa biranta hoten wandi. Hatta o dina ni me, alhamdulillah. Dina nda hatan kon cine gina ko ren kamma. Ana han kangani. Isan kemre ma itel loli ye. Ko gana to wa fasman to kon ke birai. Oran ta kon ni na ɲama. A fayida nga wenda. Alhamdulillah rabbil alamin. Nge ga haje kundu. Golle ke inda xibare ɲamugo. Alhamdulillah, o xaranmoxo Tayiru Sibi a kun dangani. Yabo. Yo, anti Alla gana waxatin koy. Lo jur gantinga. Inshallah, anta ɲanin pa. Alla bigin kama, o na ri. Su ko mante, o na hakilla dum koy. Inshallah. Surtout, hayro no ko kebe. Xabura nkanu, nkaranga. Yabo. Kina Alla tigenge. Inshallah. Kono yere ne, o su yanka tingira ɲa yere. Alhamdulillah. Iten na handa fayda. Yabo. Gebe gebe ɲani. Kendere na, o gana o to xoten da bari na ko tun ko no taxundi. Yabo. Wallahi, alhamdulillah, khairin gabe ɲani. Inshallah. Khairin taxundi, surtout ku kundu menu ku. Alhamdulillah, inke on ga hibe konni, konna ko ndo suko mante. Yabo. Ku menu gana ɲana, sere san toro ngara mugu. Lo juru gantanga. Hadira biranga. Inshallah. Asire na barajen gabe ɲani. Farin da ko sallallahu alaihi wasallam. Muslime, sultano ngani, anga soxo ɲa soxono, manga loli ho ɲa lolini. Yabo. Yani kembire, ken loli ho. Har maro mun gana enna haya kitana kenga. Ma daba nunga, gene baka kenga. Aganta ma ɲanda ɲa sadaqa a ga man kota. Yani ke sabura ngani. Bon, ke fayida nga suranta konne. Ona Alla ɲaga hasa. Sa Alla ne fanna ka su ko. Amin, amin, amin. Alla ganna o xarandini kat ku kollu meno. Amin, amin. An ɲagen. Amin, amin, amin. Assalamu alaikum. Jabite. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Toxon do jamu? Ngen Mahame Bacili, Mahame Nana. Mahame Nana Bacili. Ke di ma o yaxen ŋa ŋa, ke mbire ŋa, an ŋa i tunkun xoni do menaxa. Yo, xirindi xanne kati kafo lemmen cuyi, an ga na fayi xa kunni debe sigira xore ɲana xay. Yo, ke be gani, xirindi xanne be ga maxa kati lemunu ŋa. Ke golle lenki xalle ŋa soro be ga bugu, o resma jama ke a ɲa jama loxey. Waxatirinto ŋa a jama ngara baka nan pumunta ke moxo be. Yo, ken xirindi xannu an na ku ŋara kati jama ŋa saro bitari tirindi na tana jonkoya. Alhamdulillah, wala tigana. An Allah mama. Lemunu ɲani gara ke golle wutu. Bo golle yora hay golle sire. Alhamdulillah, xaburun golle. Hara ga ma ɲa xaburu golle. Iten golle. Yabo. Bo ken ni neman pokore. Bo xa xarangano ŋa siti ke kam. Yabo. Xarangano ŋa siti ke kam i wotu. Yabo. Ite loli ngani alhala be kam ko. Yabo. Ndo ga kebe kono. Lemun da ŋa i ga ra ke ala hala be wutu, i ga ra ke ŋa ni sire be wutu. Yabo. Bo doro ngo wa duwani da ŋa ta. An na ɲera ŋa wiro yongi sahay. Amin, amin. I do na gani yete, i do duroxote. Inshallah. I do duroxoto moxo siri. Kel ŋa sura hari dangana ŋa na dangine. Yaxarun baga dangi sasa. Yabo. I tora ŋa ita, a, xaro baraji, xaro baraji. Inshallah. Xo sire ɲeni, i da to xo sire ɲeni. Yabo. Ita xaro baraji. Bo Alla ɲa gana lemunu. An na xa ko. Amin, amin. An na xa ko. Amin, amin. Amin, amin. Alla tunka. Amin, amin. Allahumma salli ala Muhammad. Sallim. Awa, yo, ken biren ŋa, xa kunbenu ga ni yimmankoy debe noxondi, ke waxati noxondi, i kunda ke be ga ni hakilala siren ŋutu, xa ɲi de ŋa de mandana, parce que an ga na ti debe, an ga na ti an ga golle su dabarini, an ta ɲaana yimmanko ɲa ga ma ɲa sere, i be ga sikkanda, i ga dingira kinna ŋa, an ga gollu ku dabarini. Yo, est-ce que ke be ga ni ke kafo, i ga ra ke hakilala wutu na ke golle joppa, golle ke i da wutu, place nti manŋa, est-ce que waxati dun do noxondi, xa ra wa rini de ma, ke be ga ni place n xibaru ŋa, i ga ra wa rini gollun cu dabari, ka ho ke kamma, a na ɲi xa i ma daga yero ɲo dabari wandi kadi, ou bien i ma daga ke be ga ni taxe dabari wandi kadi. Awa, waxati dun dondi Alla dugen kamma, i ga na ke mundu debu mumma. Parce que yanga muku debe, o debu me ɲa honi debe. Yabo. O debu me ɲa ŋa ngasi, na ke xa ra debu na da kati debu me ŋa. Yabo. A xa ra noxo kino wa mulo wo noxo wa kamo wa ɲaana, wa mulo wa ɲaana, me ɲi ray. O jeunesse me ɲi ray. A na ɲi wandi kahe, a na ɲi lokolin kompo he. Bo o na daga ka, o na i na me ɲi no ŋa. Bo i ga na ke ŋo degumen da. Alla ra mulen kamma. O si me maxa. O si me maxa nde. Yabo. Degumen xa o nta xa wa nambara ke ŋa. Yabo. Parce que ke, ay, marare mu ɲa nti wa mu. Bon, donc marare mu nge ti wa kebe mu. Ono, toujours o ni demana de. Yabo. Yo. Voilà, ke ɲa ni, ken biren ŋa, xirindi xanne harsa, ay, nan kiɲa ke be ga ni, lemunun kun xoni bogu, a ga nta xirisun kun xoni, i ho bogu, xa a hata ji ŋa xirisu ɲoxono, i kun ŋa xo nan kiɲa bara ke lenki, ma kati nan kiɲa. Kan xirindi xanne maxa kati kun xirisu xay, a su na ɲimi bara, i hakilala sire ke be ga lemunun ŋa, i nan kati golle ke na handi moxo sire. Ah, ke normalement. Ah, o tina normalement heti ke. Ken xawa, daga sunna meɲi. Toujours benu ga n xawa meɲi nere. I na meɲi. O ga na meɲi yere. Bo toujours hakila bane ti hakile. O suna taxunu hakilun koy me. Yabo. O do kebe ga na bogu. Alla ra mulen kamma. Bo a wa ɲaana ho sire. Yabo. Har horo bure ɲa ga na bogu. Alla ra mulen xa kamma ho bure xa nta bak. O ga mu ho hodi. Ken ho sire ɲa. Yabo. Silaminu ga mu ho hodi. Ken ho sire ɲa. Yabo. Alla ra mu o do ken ga na bogu. A wa ɲaana ho sire ŋa, mais xirisu nan bogu wa, iliya intewe ke me, ke me su, xirisu nan tewe, ke ɲa sire ni. Yabo. Ke me su. Ke ɲa ni, ke waxati noxondi, diga legerun benu ga maxa kati silami lemen su komanten ŋa, a do duwawunu, an na kun kiɲanda su komanten ŋa. A, diga legere be nge maxa ta, nga kube kono ta, lemun da ŋa wa duwaxotono, o yi dema du duwawo. Bon, vraiment, lemunu ku, i na xa si tengeni moxo be. I na hoko ho key. Alla ra mulen kamma, i ga na hoko ho key. Yabo. Wallahi, malla ga ra bogora ke kiniya. Inshallah. Bon, o na me raga. O na me raga lemu. Yabo. Xa ga na me raga. Ho wa ke noxondi. Yabo. Wa duwa na xa ra ŋa ta. Yabo. A na xa gamundi. Amin, amin. A na xa gamundi. Amin, amin. A na xa gamundi. Amin, amin. Alla nta xa fata. Amin, amin. Si Alla, a na xa gamundi a ta. Sere be ga na ti wa ma na surondini. Alla, malla ga ra n surondini. Amin. Se su ga ti wa ma ra bonondini. Walla ɲa ga na. An na maxa sembe kita. Amin. Yo, xa lemun ta, an na wi kina xa yi ta. Amin, amin. An na wi kina xa yi. Amin, amin. An na wi do saɲo xa. Amin, amin. Ba an ke be ga ni nan talla ŋa, hoye ŋa. Walla ɲa ga na nda, o na duwa nda ŋa, wurondo ke, yabo, an na an dallandi ke. Amin, amin. An na an dallandi ke. An na saɲo o da nda ŋa. Amin, amin. An na saɲo o da nda ŋa. Amin, amin. Talla tunga. Amin. Allahumma salli ala Muhammad. Salim. Awa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Axi, toxon do jamu, saro bijaro tirindindu noxondi. Taru Mohamed Sidi Abou Fatima Jombo Marena. Wala ke dima, ke be ga ni gollun kun xoni, o ra wa tini, ho geme ɲaŋedi, yo xa ganta tirindinun kun noxondi, o ra tu ke be o hajun ga yi, ke be ga ni yitun kun xoni loli. Yitu loli ŋa ni ŋa giri noxu be o ra ken xatu. Yo ke dimma noxondi, ke be ga ni digamun fanka ŋa noxu be kamma, na ken jonkoya ŋa, ken ni ke kaxo be ga no ŋa, a ga koni nanti jeunesse Marena daga kane. O ra woyi hatanpancen kita ke jeunesse kamma moxo siri, an banŋe ŋa. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuyini ndaxantande wakati bana be su komanten ŋa, Marena jampa ga kidun kamma. Jama noxo do jama nen cella, Marena kino Marena ken tana. O ga golle ke be hilani, o be su komanten ŋa tu moxo be Islam ko golle ni. Fare sallallahu alaihi wasallam a da koni nanti, muslime su ma ga ɲa an ga yitte, an ga lolini, ma an ga soxanpo soxono, ken coxanpo be an ga soxono, ma ken yitte be an ga lolini. A ɲa naburiya be, a ga na hakitana gelle ke n coxanpo ma ken yitti loli, ken yitti lolintey. Ma a ɲa hari kampinte, ke be ga kampini hari yerinŋe ɲa. A ga rini tugi ken yitte, a ga a yitte lemme ɲigana. Manka ken ga hadamaren me a ga dangi na sirawu, a ga taxu na sirawu ŋori. A ti fa Fare sallallahu alaihi wasallam a ti sere su ma ɲa ŋa ken dabarini. Illa kanat lahu sadaqa, ma ga nta ti ken golle ga ɲaana an da ŋa sadaqa ɲa yi. Ma ga nta ti ken golle ga ɲaana an da ŋa baraji ɲa yi. Donc, o na ken ɲa gollen kanma kundu, xo n para ku moxo be di. Alhamdulillah, kaho be ga ni, a wo kahonun kutu. An ga na moxo nanti lemunu ma honnan kayun kaho, sakati daga, deben daga kanin kanma. Ken ni, a kaho ke wo xo kahonun kutu moxo. Kahonu benu ga taxun debun noxon di. I ga a ra indo hakilallan. I ga kun kutu kudo, deben daga kanin daga. Kutu an ga na moxo nanti lenki lemine, ko mene Christian. Donc, i ko mene ga na ko mene Christian. Lemunu. Alhamdulillah, lenki i ya na moxo su kamanten dabarini. Nan kati na me hamu, na kitun kini me, nan golli, golle ke be na hanga kine, i meno hila tukuti hadamara me hanga golle su dabarini, golle ke, golle sire gani, ken be ken na hanga ɲi mera saro sere tana su ga na hanki tana. Inshallah. Ken be ga gollu benu dabarini, kun gollu na hangi i meno daga hilani, sagi a na hanga kine ta ŋa na hanga kine silami su kamanten ŋa. Yo, nda sima gollu kuna ken ɲa kadir noxon di. Ke jeunesse de mana daga kanin kundu. Alhamdulillah, xeere yaxe maxa, duruxoton to xoro kunŋa o maxa golle ke noxon di. Xeere yaxe maxa, ke Mahamadou Bouna Bathily, a yi ni kaho ke xirisen ŋa, ti marana niveau ŋa. Tuguti kaho ke mexa a taxunten na jamaane noxo a do diaspora. Wala jamaane noxo a do diaspora, a ti jamaane noxo ti marana me noxon di. Mahamadou Bouna Bathily, a do nan daga wara i golle lemu ŋa, Sixu Haja Sidi, Mohamed Diawara, Alaye Sayo Jaxate. Su kamanten ni xirso golle ke noxon di. Mbere Bamba Sibi ni su kamanten ni xirso a kayiniya. I gi demana ni wara kileri ni ara do gollum batinga. Alhamdulillah, jamaane palle banginga. Xirsu yi maxa non xayi. An na toxo ke Mama Wune Marega be hakin ke kundu. A ke ni kawo ke président xorenga, a ya ga ni kawo ke xirsu xorenga. Kawo ke xirsu xore, kawo ke xirsa o ɲi me xale ante na ke ni Mama Wune Marega. Rege be ga nanti, ke a toxo Mama. Voilà. A ke Mama, Alla da ɲa a ni Gabon bange ɲi. Mais ke hakati legere a ni kundu, ko hakati ni mini kundu. Awa jamaane ke noxon di. Yo, alhamdulillah, xoyo gara ko moxo be diaspora, a na marana do diaspora ɲi. O ta ke ni président ŋa diaspora bange ŋa. Donc, o ngida Amara Bathily, a ya na Samba ka woro ni Amara. A xa ay meda, a ke ɲi meda ni ka xirse hillandi ŋa kaho ke noxon di Amara Bathily. Donc, kayini Ismail Dramé. Ngida Ismail. Alors, Ismail Dramé, alhamdulillah, toroxoton ta xore, naxani sisin ta xore, ken bire kaho ke noxon di. Kayini xone Madi Baba Sibi ga Pointe-Noire. Donc, kusu kaho manten ni kaho ke xirsu ɲogo na ga ta halle panya. Alhamdulillah, kaho ke xoni a taxunten ni. Communauté suwa gadi, ma communication na ɲaŋa. Donc, communauté ke, a communication, WhatsApp killen ŋa, WhatsApp groupe ŋa no ŋa, a xere ŋa ga golle ke daga nanti, jeunesse de marana daga kani. WhatsApp groupe, xirne ŋa kati soro ŋa, kati su commenter ŋa sere be, an ga lay na le groupe ke noxon di, kudu nan kati na masala le ma gonda bari. Alhamdulillah, an ka taxe ŋa golle ke noxon di moxo be di. Ken bire.